Digon yn digwydd o'n blaenau ni yn nghanol y prif gylch. Mr Ernest Gant yn beirniadu yr adran dy. Dosbarth cynta'r adran dy heddi yw'r rheini i'r Caseg Wag neu Adfarch 4 i 7 mlwydd oed. Oedd na 2 ar 10 yn y dosbarth i gyd, yn ddosbarth cryf iawn allan o 17 oedd wedi cofrestru, a'r safon yn uchel iawn, Rob, a gran da a cas cadw da yn dos ar y cobiau. Yn bendant, ie. Mae'r dosbarth hyn o Caseg Wag ifanc wedi plesio'n lygad i, mae'r rhaid gweud a fi'n siŵr bydd y beirniad yn meddwl yr un peth. Oedd e llond llond llygad o gyffyle oedd yn plesio i gadu wedyn ni o beth ni'n gwybod ac beth mae fe wedi dywys yn y cyffyle ifanc. Digon o drafod yr stiwardiad ar hyn o bryd? O, ie. Dyma'r sponsor, Roland Williams o Greenlands yn dod. Maen nhw'n garedig iawn. Yn supporto'r adran hyn. A dyma Mr Williams yn rhoi'r cardiau mas. A wedi gosod nhw yn 'u trefen. Fe gewn ni weld yn swyddogol yn y man. Pwy sy'n dod i'r brig? Ac Ernest Gant, y beirniad, wedi dangos yn glir ddo wrth feirniadu bod na batrwm arbennig. A batrwm pendant dy fe. Ie, mae fe wedi bod digon clir. Does dim chwarae. Wel, diddorol iawn. Mae'r enillydd just wedi troi gefen i ni gael gweld y number a Mr M Roberts a tir gwyn Monica Mai sydd ar y brig fan hyn. A diddorol iawn, mae gwad tir gwyn wedi ennill to yma. O'n i'n trafod yn gynharach yn o'n i, gwad giler, gwad... mae ambell i geffil march neu caseg wedi achosi tipyn o enillydd fan hyn, a dyma siampl arall o ni. A dyna ni, yn dod i'r brig tir gwyn Monica Mai. Simon Pring yn dangos, a llon gyfarchedig bresog i teulu Roberts yn berchen ar yr enillydd.